құйып өткен шағымда ұрпақ мына баласы бес ауылын бес жақтан қолдау салып жетекке Жамбыл бабаң жеткізген шағымды ұрпақ өзіңді бабаң болып тылсымнан аластап бір бойымды қолдауменен жеті бір күннің мына бойына сапарыңа сәттілік салып өтіп тылсымнан ұрпақ мына баласы баршама бердім батамды ақжолтай деп қарағым тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы басыма жетіп сен дағы үш бір мына тілекті бір алладан тілеген шағын ұрпақ өзіңді пірің болып бойыңды аластап мына жетекке алдым мына таңында талай мына шабытты салып өткен өзіңе қолдау салған сүйінбай бабаңның да аруағы жүрегіңнің түбін бір аластап бір өткенде арыстандай бабаң боп ұрпақ мына баласы жеті мына күн бойы бойыңды бір аластап жеті мына сағанда пендені бір қарағым еніңе бір жеткенде жетектеп бір әкелген шағымды ұрпақ әрбірін жетегіне алатын жайың болар тегінде құрбан мына бабаңның аруағы ұрпағым бойыңа мына қасиет салып өткен шағында сырдың анау төрінен абыз болған қорқытты басына бір жеткенде ұрпақ мына баласы қасиетіңе қасиет дарытар ұрпақ тегінде шешендікті тіліңе салған мына сағанда бұқар жырау бабаңның аруағы қарағым қолдауым бір бүгінде салған мына шағында ұрпақ мына баласы бес ай мен жеті айдың ішінде ұрпақ өзіңнің көтеріліп тағы да мәртебең мына өсетін жайы болар тегінде талай мына пендеге уағыздатып қарағым алланың бір ақсырын алдына бір салып бір өткен мына шағында қожа ахмет яссауи бабаң мына қарағым басына бір жеткенде тағы да бір бойыңды аластап мына сағанда қасиетіңнің көздерін ашар ұрпақ бүгінде ұрпақ мына баласы 21 мен 27 күннің мына арасы оңдылықты жолыңа төсеген мына сағанда сырдың анау төрінен 32 әулие қолдау салып қарағым қасиетіңді шыңдап бір өткен мына шағында әлі талай басыма топтап жиып сен дағы талай мына бүгінде пендесінде қарағым бүгінгі мына таңында қасиетті ұрпақты жетелеп те әкелер жайын болар тегінде жеті жылдың көлемі ұрпақ мына баласы тағы да мына алланың ақ жолы мына алдыңнан хайхара мына ашылған шағыңды ұрпақ өзіңнің талай мына пенденің адасқан мына жолында көрсетіп мына қарағым сара мына жолға да саларсың деп арыстан бабаңның мына руағы саған берді батасын ораз ұрпақ сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы басыма мына сені дағы талай мына қарағым айналшықтап алладан тілеп тілеп жеткенде ендігі мына таңында жолыңды аштым қарағым ай қара мына бүгінде кәсіп дейсің қарағым нәсіп дедің тегінде алланнан бір сен дағы сұрап мына биікке жетермін бе дейсің бе ұрпақ мына баласы ата баба аруағы талай мына өзіңді қыспақпенен қарағым талай мына жолыңа шырмауында салған бір шағынды ұрпақ баласы тығыларға жерді де таба алмай мына қалған бір күніңде мына басында болды емес пе таңында ендігі мына таңында жетегіне алған бір әулиең мен әмбиің ақ бір мына жолыңды алдыңа салып өткенде осы мына жолыңнан адасып мына қарағым бұрылыс мына сен дағы қапысында қалып бір қоймаған ұрпақ тегінде талай мына өзіңе ақ батасын алдыңа салған мына бес алып үмітін артып жеткенде 19 бір күнің бір өткен мына шағында іс қағазға оңдылық салып өткен арыстан бабаңның мына әруағы 9 айда басыма оралып мына тағы да ақ бір мына батамен аяныңды алдыңа салармын деп сағанда бердім балам батамды ерін ұрпақ сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы ниетіңді тексерген арыстандай бабаңда риза болдым қарағым талай мына сен дағы ұмтылып мына бүгінде бабамның бір басына жетсем дедің тегінде сол бір мына тілекке тілекті қосқан арыстан бабаңның мына әруағы жүректің анау түбінен ана үшін тілеген бауырменен қарағым туысқа да тілеген сенің де мына қарағым тілегіңе бүгінде риза болдым таңында бес алыптың кішісі қайназарда өзіңе үмітін салып жеткенде періштедей анаңда айша анаңның басына ұрпақ мына баласы жеткен мына шағында
қабымде талпынысты жалғастырып, пөтетін мұна бабаңның аруағы қырағым, бір жыл мұна сегіз бір айын мұна жеткенде, сенің де мұна алдыңнан қарағым мұна бейігіңді қояр мұн ұрпақ тегінде, бес алыптың қарағым аруағы мұна қолдауын салған мұна шағында, сүйінбайдай бабаңда, шабытты бір сеғанда, салып өткен таңында, білімнің бір сендағы бейігіне мұна бүгінде, ұмтылып ұрпақ жетер бір, болсаң ұрпақ өзіңді, қолдауына алатын әл-Фараби атаңның аруағы қарағым, тоғыз мұна жыл бойы жетектеп бір алар деп, бердім балам батамды, Ерболат деп қарағым, тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде, ұрпақ мұна баласы, қарайладым жолыңа, бүгінгі мұна таңында, әрбір мұна сеніңде, қадамыңды аңдыған, аруақ мұна бүгінде, қарауыл қойып қол жолыңа, салған мұна шағында, ұрпақ мұна баласы, адаспағын ұрпағым, бүгінгі мұна таңында, нықтағым мұна қадамды, жетектеген бүгінде, сенің де мұна қарағым, ата-баба ұрпағы, үмітін салып жеткенде, қайназардай бабаңда, алдыңа мұна қарағым, сынағын салып өткенде, сол сынақтан сендағы сүрініп қалған жайыңды көрдім ұрпақ тегінде, ұрпақ мұна баласы, қолдауым мұна сағанда, салған мұна ата-баба, аруағы бүгінде, қасиетіне қасиет ұштап өткен шағында, арыстандай бабаңның аруағы ұрпағым, әлі талай жетекке алып мұна сенінде, нұрландырып бойыңды, қасиеттің көздерін ашар мұн ұрпақ тегінде, ақ бақсылық қасиет қолыңа мұна ұстатар, қорқыт мұна бабаңның басына мұна жеткенде, сол бабаңнан алатын ақ бір мұна батамен, қарағым мұна тағыда, сын көзін мұна салатын, талай мұна әулие, әмбидің мұна сағанда, жолы бар ғой тегінде, ұрпақ мұна баласы, 14 күнің өткенде, ағаянмен өзіңді жетегіме алармын, солай әнмен сендағы, ұрпақ мұна баласы, қадамыңды нықтап бір, аларсың мұна таңында, басыма мұна қарағым, талай мұна қайыра, келген мұна шағында, әлі де мұна сенің бір, бойындағы қаралықты, сылып өтіп тіл көзді, ұрпақ мұна баласы, жетегіме алатын жайым болар тегінде, екі мұна бүйректен, қыспағын мұна өзіңе, салған мұна бәйдірек, бабаңның бір басына, ұрпақ мұна баласы, сәуірің асып бүгінде, мамырың бір келгенде, жетсең ұрпақ өзіңнің, бойыңдағы тіл көзің, сылынып мұна тағыда, қасиеттің көздері, нұрланар ұрпақ тегінде, сынақты мұна алдыңа, ата-баба әруағы, салып мұна шыңдаған, шағыңды ұрпақ сеніндағы, адасып қалма тегінде, ұрпақ мұна баласы, қасиетті қастерлеп, алар болсаң бүгінде, сол бір мұна қасиет, басыңа мұна бақ болып, қонар деп мұна сағанда, бердім балам батамды, жұмабек деп қарағым, тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде, ұрпақ мұна баласы, қарайладым қарағым, жолыңа мұна бүгінде, қаралық мұна бойыңнан, сұлынып мұна сенінде, нұрланып мұна жүзің бір, жеткен мұна таңында, бес алыптың түшісі, қайназарда өзіңе, ұрпақ мұна баласы, талай мұна аяқтан, шалып мұна сынағын, салған кезде сендағы тығыларға жеріңді, таппай мұна қалған бір, күніңде ұрпақ баласы, болды меспе таңында, есіңе бір салар бір, болсам ұрпақ өзіңнің, 1900 қарағым, 99 күзі бір, жеткен мұна шағында, адасып мұна сендағы, аңдамай бір қарағым, аяқты мұна оқшоққада, күйдірген бір шағында, арыстандай бабаң боп, қолдауымды салып бір, қол үшін мұна тылсыннан, созған едім бүгінде, есіңе бір тағыда, салар болсам қарағым, ер пенденің баласы, қарағым мұнан бұдан бір, жеті бір мұна жыл бұрын, қарағым мұна жолына, қиыншылық қыспақты, төсеген бір шағында, ата-баба әруағы, ұрпақ мұна баласы, қолдауы мұна тағыда, салған еді бүгінде, есіңе бір тағыда, салар болсам ұрпағым, 2000 мұна шыңның жадыраған жазында, ұрпақ мұна баласы, сенде мұна басыңда, қоярға мұна жер таппай, жеткен мұна шағында, тағыда мұна қолдауын, салған мұна өзіңнің, нағашы мұна жұртыңнан, қарағым мұна жүрсіндей, аруақтың қарағым, қолдауы мұна бойында, болды меспе тегінде, ұрпақ мұна баласы, ата-баба әруағы, ақтық мұна батамен, ұрпақтың мұна жолында, ашып өткен шағында, айдағанға қарағым, жүрер болсаң бүгінде, жетерсің мұна бүгінде, бүйігіне тегінде, айдағанға қарағым, жүрмейтін болсаң өзіңді, аяғыңнан шалып та, құлатар мұна әруақ, бүгінгі мұна
тегінде есіңде болсын қарағым, қадамды мұна сендағы нықты ұрпақ баласы, бойыңа мұна қасиет құяр болсам сендағы, сол бір мұна қасиетті алып мұна жүретін мойының мұна қарағым, мойының мұна бүгінде болар мекен тегінде ұрпақ мұна баласы, қолдауын салған ызыңе Өзбекәлі Жәнібек бабамның бір басына жеткен мұна шағында құраныңды бағыштап аласың ұрпақ тегінде сол бабаңның әруағы о бойыңды мұна аластап екі мұна жыл бойы сымбір көзін жолыға салып мұна жетекке алар деп мұна арыстан бабаңның мұна әруағы саған берді батасын ұрпағым деп сені де ғани ұрпақ өзіңді тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде қасиетті ұрпақтың аластадым бойында талай мына сендағы басыма жетіп алладан тілегіңді тілеген шағыңды ұрпақ қолдауға алған мына періште анаңның мына руағы жетегіне өзіңді алған мына жайында көрдім мына тегінде сүйінбайдың руағы пірің болып шабытты жүректің бір түбіне салған мына шағында үмітін артқан қайназар ұрпақ мына баласы айшанаңның ақтуын қарағым мына сенінде ақордаңның тегінде бүгінгі мына таңында биліктің де тізгінін қолыңа мына ұстатып өткен мына сарыбай бабаңның мына руағы өзіңді бір жетекке алған мына жайында көрдім ұрпақ тегінде атадан мына балаға мирас болған қасиет бойда тынып сағанда нағашы мына жұртыңнан дарыған мына тағыда көріп келдік қасиет бар ғой ұрпақ тегінде ақ бақсылық қасиет бойыңа мына салып бір өткен мына түктібай бабаңның мына руағы жетегіне алған бір шағынды ұрпақ баласы сол қасиет бойыңа дарып мына сендағы биіктеп мына қарағым беделің өсіп талайды керуендетіп басыма талай мына пендені жиып мына әкелер күніңнің мына алдыда бар екенін бүгінде көрдім ұрпақ тегінде 31 күнің өткенде ұрпақ мына баласы ағайынды алдыңа салармын ұрпақ тегінде жүректің анау езілген түбінде мына қарағым талай мына сауалға сол бір мына аянмен жетегіме алам деп бүгінгі мына таңында саған бердім батамды бауыржан деп ұрпағым қасиетті ұрпақты тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде арыстандай бабаң боп жетектедім қарағым талай мына сенінде қиналыспен тағыда жолыңдағы жол байлау шешіліп мына бүгінде ата баба аруағы жетектеген шағында ұрпақ мына баласы билік дейсің тегінде биліктің де тізгінін қолыңа мына ұстатар сарыбайдың аруағы таңдауын бір өзіңе салған мына шағында әлі де ұрпақ қарағым талай мына ата бір жолыңа мына сендағы қызметті қылар бір болсаң ұрпақ өзіңді жетектеген аруақ қолдауын салар жолыңа әулиең мен әмбиден алған мына ақ бата ағартып мына жолыңда жеткен мына шағында жүрегіңнің түбіне ұрпақ мына баласы кейбір кезде сары бір уайымды бір сендағы байлап алып бүгінде жолым мына ашылар ма деген мына сөзіңнің сауалыңды қарағым көрдім мына таңында ұрпақ мына баласы қасиетті бүгінде қолыңа мына нықтап бір ұстатып өткен бабалар сол бір мына қасиет қастерлесең бойыңа қасиет болар тегінде ұрпақ мына баласы талай мына алдыңнан ақтығын мына төсеген періштедей айшаның басына бір жеткенде сол анаңнан қарағым бір алладан тілеп бір алар болсаң анаңның аруағы қолдауын салып мына сағанда тілекші болар тегінде ақ тойыңның қарағым ақ шашуын алдыңа сүйінбайдың аруағы жырыменен сеніңде тамызың бір өткенде қырқүйегің жеткенде шашып өткен шағында сол бір мына қарағым ақ бір мына тойыңның бүгінгі мына таңында ақтығым мына бүгінде төсеп өткен арыстан бабаңның мына руағы саған берді батасын қайрат деп ұрпақ өзіңді тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым қасиетті ұрпақтың бірісің ғой тегінде талай мына сендағы арпалыстың қарағым аруақтың ақ батасы желеп жебеп сеніңде анау тұрған ананың тілегі мына алладан қабыл болып жеткенде ұрпақ мына баласы сенің де мына талайлы қиыншылық қыспақты жолыңдағы есіңе салар болсам қарағым сары суды сендағы асқазанның түбіне салып алып жеткенде ұрпақ мына баласы ендігі мына таңында әрбір мына басқан бір қадамыңа сен
сенімдағы абай болуының тегінде ұрпақ мына баласы бір бекеттің аруағы қолдау салып сенің де жетегін алған шағында сарыбайдай бабаңның басына ұрпақ баласы жеткен мына таңында сол бабаңнан алатын ақ бата бар жолыңда айша мына анаңда қадалған мына асқазан түбін мына аластап өтсе ұрпақ баласы қорқыт мына бабаңда қобызының үнімен шымырлатып бойдағы қаралықты қарағым сылып өтіп қара бір жерге мына қадаған шағында ұрпақ сенің де жүрегіңнің түбіде нұрланып ұрпақ өзіңде талай мына қарағым артыңдағы басқан бір ізіңе мына таңырқай қарайтында күніңде болар ұрпақ тегінде шаңырақтың астына аруақ кіріп бүгінде ұрпақ мына баласы қолдауын салып сені де жетегін алып жеткенде ұрпақ мына баласы ер болып мына сендағы басқан мына қадаммен істеген мына ісіңе есеп бергін тегінде әлі талай қарағым істеген мына ісіңнің жауабы болар тегінде сауабы да жолыңда жақсылық болып оралып шығар мына бүгінде жора менен жолдас бар ұрпақ мына баласы ата мына жолыңа салып мына сендағы еңбек қылсаң тегінде терлеп тепшіп қарағым алланың бір алдынан ескеріліп сағанда жақсылық болып оралып келер мына бүгінде кәсібіңнен оңдылап төседім ұрпақ бүгінде талай мына пенде де сынағын салып жолыңа жол байлау боп жеткенде сол бір мына қарағым шылбырыңды аяқтан сылып өткен арыстан бабаңның мына ырвағы 27 күнінде ол оңдылықпен сенің де қуаныштың нұрын бір алдыңа мына септім деп бердім балам батамды талғат ұрпақ сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы арыстандай бабам боп риза болдым таңында талай мына қарағым басыма келіп сендағы ақ бір мына тілекті тіледім мына алладан әрбір мына тілегің бір алланың алдынан қабыл болып қарағым жақсылықпен өзіңе оралсын мына бүгінде талай мына әулие әмби мына бойыңа қасиет құйып жеткенде сырдың анау төрінен ұрпақ мына баласы табаның мына тиген бір киені мына топырақтан сағанда мына бойыңа қасиет мына қарағым нұрланып жеткен шағында алдыға мына басқан бір сол бір мына қадамың нықталсын ұрпақ тегінде қорқақтамай қарағым жетектеген аруақ өзіңнің мына жолыңда салып өткен шағында сол бір мына қарағым аруақтың айтқанын оңдап алсаң тегінде ұрпақ мына баласы ашылып мына сенің де жолың мына қарағым алланың бір сендағы сүйіпті бір құлы бір болатын мына жайыңды көрдім ұрпақ тегінде сәждеге бір басыңды қойған мына таңында ұрпақ мына баласы кәсібіңе оңдылық тіледің ұрпақ бүгінде сол оңдылық оңынан болсын деп мына сағанда арыстандай бабаңда риза болып қарағым 12 мына күнінде қарағым мына сағанда оңдылықты жолыңа салдым деп мына бүгінде бердім балам батамды абай деп ұрпақ өзіңді періштем деп сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым жүрегің мына сенің де пәк мына ұрпақтың бірісің ғой тегінде үмітін артқан өзіңе абай бабаң бүгінде ғұлама болған кезінде ұрпақ мына баласы сол ғұламалық қасиет сенің де мына бойыңа дарысын ұрпақ тегінде әрбір мына қарағым басқан мына қадамың нұрланып мына сенің де алдыға қойған мақсат пен мұратқа мына сенің де қолың жетсін тегінде ұрпақ мына баласы таза мына толық бір дәрет болсын бойыңда кәлиманы сендағы салғын ұрпақ тіліңе жақсылыққа қарағым ұмтылар болсаң өзіңді көтеріп мына аруақ арыстандай бабаңда қолдауымды сағанда салсам ұрпақ тегінде сенде ұрпақ баласы әлі талай басыма келерсің ғой тегінде бойыңа мына сол шақта қасиеттің нұрында нұрландырып өтер бір болсам ұрпақ өзіңнің 17 мен 27 жастың мына арасы талай мына сендағы білімнің бір бұлағынан сусында ұрпақ өзіңді жетектеген абайдың аруағы биікке жеткізер ұрпақ тегінде жеті мына жылың бір өткен мына таңында ұрпақ мына баласы айша мына анаңнан алар мына сенің де бойыңа мына ақ бата ақ қасиет тағы да қонар ұрпақ тегінде ұрпақ мына баласы риза болдым қарағым аластадым бойдағы тіннен көзді тегінде сүйімбайдың аруағы шешендікті салып бір өткен мына
бауырымда ақ қағазбен қарағым, қолыңа мына қаламды ұстатып мына алатын абайдай мына таңның аруағы бойыңа дарытып мына қарағым шипасын мына алар деп арыстандай бабаңда берді саған батасын. Сәкен балам өзіңді тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым сенде мына тегінде нағашы мына жұртыңнан қолдауын салған өзіңе ата баба аруағы риза болып өзіңді жетектеген жайында көрдім мына тегінде қадамыңды қарағым нықтарсың мына бүгінде жүректің мына түбінде талай мына сенінде тылсым қабір түсіне алмай мына сеніндағы сауалды мына жинап бір жеткен мына ұрпақтың бірісің ғой бүгінде өнілер мына тылсымнан бүгінгі мына таңында бата мына салама дегенде мына ойыңды көрдім ұрпақ тегінде ұрпақ мына баласы ақ құранды қолыңа ұстар болсаң қарағым қасиетті киелі ақ бір мына құраннан талай мына сауалдың жауабын мына өзіңде аларсың ұрпақ тегінде бір басыңа қарағым біліміңде өзіңнің жетіп мына жеткен бір ұрпақтың бір бірісің ұл алдыға мына қарағым ұмтылып мына сендағы талай мына білмеген нәрсеңді мына бүгінде білгеннен бір үйреніп алар болсаң тегінде ұрпақ мына баласы сенің де мына көзің бір көкірек мына көзі де ашылар ұрпақ тегінде қолдауымды салайын ұрпақ мына баласы асқазанның түбін бір аластап бір қарағым шипалы бір суымды аузыңа бір алғанда алармын ұрпақ тегінде ұрпақ мына баласы жеті мына қарағым жораменен жолдас бар қасыңда мына сенің де айналшықтап біреуі кернейлетіп көмейін жүргенде мына қарағым жораменен жолдастың әрбіріне сеніндағы уағыздатып алланың қарағым мына жолын бір айтар болсаң тегінде ұрпақ мына баласы сенің де мына оңдылық жолыңа келіп бүгінде үш жылыңның көлемі қарағым мына сеніндағы биік деп мына астыңда қарағым мына бүгінде тағыңды да алдыңа салатын мына бүгінде сарыбайдың аруағы жетегіне өзіңді алар деп мына арыстан бабаңның мына аруағы берді мына батасын. Лена деп ұрпағым тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы ниетті тілеп бүгінде тілекті тілеп алладан жеткен мына ұрпақтың бірісің ғой тегінде ата баба ұрпағы талай мына өзіңнің қыста қиналған бір шағыңда ұсталған бір шағыңда қолдауын мына салғанда әкенің де ұрпағы қасыңа келді бүгінде ұрпақ мына баласы қасиетті қолыңа ұстатып мына бабалар жеткен мына шағында айналшықтап қарағым сен де ұрпақ өзіңде жүрген мына ұрпақтың бірісің ғой тегінде талай мына қыспақты шаңырағыңның астына анау тоңнан ерген бір ұрпақтардың жолына салып өткен қайназар сымбыр көзін жолыңа салып жеткен шағында ұрпақ мына баласы ерде мына өзіңе сынақ болып бүгінде ұрпақ мына баласы талай мына алдыға ұмтылған мына шағында жол байлауды жолыңа салған мына жайында көрдім мына бүгінде күмәнді мына жүрекке түйіп жеткен ұрпақтың бірісің ғой тегінде күмән салма қарағым қолдауым мына өзіңе салған мына талайлы әулиенмен әндиің ата баба руағы ақ бір мына батасын төсеген бір шағында сол бір мына сеніндағы шырайлардың тілеуін тілеп жеткен шағында періштедей анаңда алақанын жайып бір саған мына тілекші болды мына бүгінде ұрпақ мына баласы бес күнің бір өткенде ағаянды алдыңа салармын ұрпақ тегінде әрбір мына қарағым ұрпағыңның жолына тілекші болып қарағым жеткен мына бабаңның аруағы қарағым бүгінгі мына таңында ескертуді өзіңе салар болсаң бүгінде бойдағы мына қасиет қыспақ болып өзіңе қасірет болып қарағым айналып бір бүгінде келмесін деп саған да арыстандай бабаңда берді мына батасын балзия деп ұрпағым қасиетті ұрпақ деп тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым ниетіңді тексерген қайназар мен түктібай талай мына жолыңа салған мына шағында талай мына сеніндағы қарағым мына жүректің түбіне мына бүгінде талай мына күдікті жинап алып үсін бір бітпеді дедің тегінде ұрпақ мына баласы аруақ мына сағанда жолын мына көрсетіп ақтық мына батасын төсеп жеткен шағында домалақтай анаңның аруағы қарағым алақанға жылуын
шырылдап мына Алланың алдынан мына сенің бір ана отырған шырайдың тілеуін тілеп жеткенде ендігі мына таңында ұрпақ мына баласы қадамыңды сен дағы нықтап мына бүгінде қасиет пен кәсіпті қатар ұстап елінде әрбір мына шағында қолдауын салып ақбата төсеген мына аруақ үмітін артып жеткенде сырдың анау төріне жеткен мына шағында марал мына бабаңда білезіктен беріп белгісін қарағым мына бойыңда аластап мына тағыда қасиетіне қасиет қосар ұрпақ бүгінде ұрпақ мына баласы үш бір мына күнің бір өткен мына шағында алар мына тағыда ағаян бұлар жолыңда жеті күнің өткенде ұрпақ мына баласы шешілмеген ісіңе оңдылықты төсеген бабаңның мына аруағы әлі де мына саған бір